Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 587-nci künü, efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Bugün Qırım blokadasınıñ on yedinci künü. Herson vilâyetinde belli olmağan insanlar Qırımğa ışıq alıp ketken tellerni tutqan direkni viran etmege tırışqanlar. Bunen beraber, sıñırda ukrainlerge qarşı küreşken eki Rusiye tarafdarını yaqaladılar. Tafsilâtlıca bizim mühbirlerimiz bile. Bugün saba Qırımnı qamaçav aktsiyasınıñ aktivistleri Çanğar köyü yanındaki territoriyanı kezingende, tireme elektrokeçiş sızığınıñ bozulğanını oyladılar. O, bir yarım metrge yerinden çekildi, şimdi ise ekinci tireme yardımı ile yerinde tura. Мы объезжаем эти территории, мы увидели, что столб накренен. Естественно, мы подошли, посмотрели на этот столб. Действительно, столб, вы видите, смещен на полтора почти метра, смещен, вырван из земли. И видно, что вот сейчас вот вы слышите, как эти провода трещат. Позвонили, естественно, в МЧС, позвонили в РГГА местное геническое сообщили, позвонили в Херсонское МЧС, позвонили э, замначальнику милиции в Херсон. То есть мы отсюда уже сделали звонки. Territoriyanı Herson batalyonınıñ askerleri qamaçavladılar. Adiseniñ yüz bergeni yerine militsiya ve Fevqulâde nazirligi hadimleri keldiler. Liniya 330 kilovolt, питающая Мелитополь-Джанкой идет транзит, находится в ведомстве магистральных сетей, которое подчиняется Киеву, и все вопросы будут решаться на уровень выше. Облэнерго тут уже не некомпетентно. Работники рассказали, в любом случае будут отключать для того, чтобы произвести ремонт. Это означает ли это, что Джанкой может лишиться света? Не могу я сказать. Может, есть какие-то скрытые резервы, ну, я не в курсе. Возле опоры не ближе 15 метров. Если упадут провода, то до 35 метров подходить нельзя. Bundan da ğayrı, tünevin aqşam separatistliknen yarğılanğan eki kişini blokada aktivistleri Qalançaq keçiş noqtasında toqtattılar. Arabalarında beş qurşun tapıldı. Bugün ise olarnı Çonğar keçiş sıñırına ketirdiler, olar öz qabaatlarını qabul ettiler. Объясни, что это? Я не знаю. А кто знает? Это э, следы от того, что ты недавно стрелял. Это э, оставляет такие следы приклад. Знаешь, да, что такое приклад? Ну, я понимаю. Ну, вот. Признались они в том, что один из них э, участвовал в подрыве вертолета а, в Антраците, то есть являлся корректировщиком, где погибло 15 людей. А другой признался в том, что он всячески содействовал сепаратистам, принимал их у себя в квартире, ну там и так далее и тому подобное. То есть назвал позывные, имена, фамилии тех людей, с которыми он работал. Все наши мероприятия в любом случае проведены совместно с сотрудниками СБУ. Bunen beraber bugün Çaplınka keçiş noqtasından Ukraina territoriyasına eki tolu fura keçti. Aydavcılarnıñ aytqanlarına köre, olar gümrükni daa sentâbrniñ on doquzında keçtiler. Anda endi üç afta devamında turalar, Rusiyede olarnı Qırım territoriyasına keçirmediler. Девятнадцатого числа я заехал. Русская таможня там по каким-то причинам то ли не хотели пускать, то ли документов у нас каких-то не хватает. Вот с 19 числа мы стояли на нейтральной территории. Umumen alğanda, bugün episi üç keçiş noqtalarında kün canlı şekilde keçti. Bugünki künge malümatlar bundan ibaret. Gülsum Halilova, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Kimse parağa işğal olunğan Qırımğa mal keçirmey. Bu aqta Qırım blokada ştabında bildireler. Tünevin Ukrainanıñ Odin plüs odin kanalı Groşi yayınında bildirgenine köre, sanki blokada aktivistleri parağa Qırımğa mal keçireler. Aktsiya teşkilâtçıları bildirgenine köre, şimdi levhanı azırlağan jurnalistlerge qarşı mahkemege ariza azırlana. Yayında olğan levhanı sımarış kibi tanıylar, çünki blokada Ukraina oligarhlarınıñ menfaatlarına tesir etip başladı. Там есть крымские татары, есть там Айдана и Чингиз. Если они будут не против, они нам позвонят. Мне посоветовали к вам обратиться, чтобы проехала машина. В смысле? Проехала машина. Сколько, что за машина? Если вы будете на легковых как-то вывозить, то как-то могу пойти на уступки. И то это под большим секретом. Это по поводу спринтера. По поводу спринтера? 5 тонн. Который с Киева? Да. Очень люблю деньги, но не в этом случае. Да, все прекрасно понимаю. Но другой возможности заявить о себе как о нации, которая достойна уважения, просто нет. Я не знаю, пытайтесь, если вам очень сильно повезет. Бійці відкрили багажник і побачили коробки. Розказуємо, що вони порожні, але їх ніхто не торкається. Перший пункт пройдено, і до самого кордону нас уже ніхто не зупинить. Вже проїхавши другий пост, ми можемо прямувати на Крим. До самого посту ми е, доїжджати не будемо, тому що не можемо дозволити собі таку розкіш. Они предлагали 700 долларов провезти э, одну легковую машину, на что я сказала «да». Я люблю деньги. Ну, то есть и был задан вопрос, вы что, совсем не любите деньги, они вам совсем не нужны? Я сказала, что деньги я люблю, но не в таком случае. То есть я никогда в жизни не поставлю патриотизм, ну, и блокаду, ту акцию, которую мы сейчас делаем, ну, наравне с деньгами. То есть это не продается. Вот, а все остальное, ну, тут э, есть там, допустим, даже обратите внимание на то, что у меня таких берц нет с такими шнурками. Ну, то есть там, ну, много таких сюжетов, много таких моментов, которые, в принципе, даже и комментировать не нужно. Здесь любой человек в этом разберется. Ну, обидно то, что в последнее время наша журналистика, к сожалению, уже превращается, как, бы- как говорится, в древнюю женскую профессию, в проституцию. Это никакое не журналистское расследование, это просто желание скомпрометировать гражданскую блокаду Крыма. Э, Мы с первых дней же слышали о том, что вы для чего это делаете? Для того, чтобы м, начать контролировать финансовые потоки, которые идут в Крым. Вы хотите энергетической блокады Крыма, вы хотите контролировать поставки электроэнергии в Крым. И мы кучу вопросов разных слышали. И вот эта вот э, программа «Гроши», которую мы вот вчера видели, да, по, по поводу наших каланчакских событий, это одна из цепей этой истории. Мы прекрасно понимаем, что в Украине куча есть медиамагнатов и медиаресурсов, в том числе, у которых расширенный бизнес в разных отраслях а, экономики. Поэтому мы действительно мешаем очень многим сейчас, потому что э, вы читали данные таможенные около 500 миллионов долларов только за первые пять месяцев, да, это официальные данные. Придя уже сюда, мы уже увидели, сколько здесь контрабасного всего и контрабандного этого товара было. Это заниженные таможенные декларации, это разные коррупционные схемы по завозу и вывозу, в том числе материалов из Крыма. Мы, естественно, сейчас это видим. И по мере того, как наша блокада будет сжимать кольцо вокруг Крыма, э, очень много будет нарастать, э, так скажем, бизнесовых идей нас компрометировать, именно бизнесовых идей. Çonğar sıñır keçitinde Ukrainağa hainlik etken arbiyni yaqaladılar. Şimdi o Rusiyege hızmet ete. Yaqalanğan insandan sorav keçirdiler. Videonı Azov birleşmesi internette tarqattı. Присягу принимал Украине. Я не изменял присяге. Не изменял? Не изменял. А паспорт что сделал А новый? за родину драться ты не пробовал? Нет, у меня здоровья нет. Ребята Я тоже без прапорщик- здоровья. Я прапорщик МЧС Украины. Qırımnıñ energetik blokadası oktâbrniñ soñuna qadar çezilmek kerek. Bu aqta Ukraina halq deputatı ve qırımtatar lideri Mustafa Cemilev seslendirdi. Cemilevniñ malümatına köre, yarımadağa 70 fayızğa ışıqnen Ukrainadan temin etile, tek 30 fayızı Qırımda işlep çıqarıla. Bu ise tek mektep, hastahane ve biraz mesken evlerini temin ete bile. Arbiy bölükler ve işhaneler öz işini toqtata bile. Şimdi ışıqnı Qırımğa Ukraina ve Rusiye arasında olğan añlaşma esasında bereler. Поскольку мы э, подверглись агрессии, не наша забота, э, не наша забота Украины обеспечивать э, материально людей, которые находятся в оккупированном состоянии. 80-85% крымских татар полностью поддерживают отключение, в том числе электроэнергии тоже. Я думаю, этот вопрос решится до конца месяца. Yük maşinaları içün Qırımğa alıp ketken yollar eki aftadan berli qapalı. Bunen beraber aktivistler Ermeni Bazarda yerleşken Titan zavodına alıp ketken demir yolunı da blok ettiler. Bir afta keçkeninen Pravıy sektorınıñ matbuat hızmeti tarqatqan malümatqa köre, blokada başlağanınen Titanda malzemeler yoqluğı sebebinden işçilerni qısqartmağa başlağanlar. Qırımdaki jurnalistlerimiz işhanedeki vaziyetni ögrendiler. Titannıñ dioksidini işlep çıqarğan Şarqiy Avropada eñ büyük sayılğan Qırımdaki Titan işhanesinde aman-aman 4000 insan çalışmaqta. Olar ekseriyetnen Ermeni Bazar ve Or Qapı şeerleriniñ sakinleridir. Hatırlatmaq kerek ki, Çervonıy Çaban köyünde Qırım blokadasını keçirgen cemaatçılar zavodqa alıp barğan demir yolunı da qapatqan ediler. Demir yolda beton blokları qoyuldı. Bu sebepten Titan işhanesi malzemesiz qaldı. Aktsiya teşkilâtçılarınıñ aytqanına köre, ukrain zengini Firtaşnıñ şirketinde problemalar yüz berdi. İşhane hadimlerini tatillerge yollaycaqlarını ve qalabalıq başlanacağını da tenbiyelegenler. Al-azırda Titan işni daa toqtatmadı. Borulardan duman çıqqanı körüne, işhane azbarında çalışqan hadimlerniñ maşinaları da tura. Я не знаю, ну вот люди работают пока что. Ну, я работаю. Я думаю, что работают, автобусы ездят туда-сюда. Zavod hadimleriniñ qayd etkenine köre, eger de Ukrainadan malzemeler ketirilmesi toqtatılsa, işçiler işsiz qalacaqlar kibi laflar da olğan, lâkin bu mesele endi çezildi, deyler adamlar. Vrode bı dogovorilis, koroçe. Dogovorilis? Через Харьков вот так, koroçe. Через Харьков? Вот далеко. İşhane reberi Andrey Akulov bir qaç agentliklerge bergen malümatqa köre, Ukrainadan malzemelerniñ ketirilüvinen bağlı problema ufurtırılgen. Olğan yedekler işhane faaliyetini toqtatmaz. Lâkin zavodda yüz bergen mesele bu aylıq maaşlarnıñ berilüvinen bağlı. Bu problema taa keçken sene Qırımğa naqliye areketi toqtatılğan soñ başlanğan edi. Bu mesele alâ daa çezilmey qala. Poltora месяца нихуя. Один раз аванс дали копейки какой-то, всё. Akulovnıñ qayd etkenine köre, malzemelerni diger yollarnen ketirmege başladılar. Yani Rusiye Federatsiyasınıñ naqliye sistemasına köre malzeme yañı cedvel boyunca ketirilmekte. Ridvan Zevadov, Rustem Abkelâmov, Zaman ATR. Roskomnadzor Black Sea News adlı daa bir Qırım saytını blok eteceginde tenbiledi. Sebebi, keçken sene iyülniñ yedisinde saytta basılğan maqale. Bu maqalede portalnıñ baş muarriri Andrey Klimenkonıñ intervyüsında ilk sefer Qırımnıñ azat etilüviniñ strategiyası, deñiz ve ava blokadalarınıñ printsipleri aqqında söz yürsetildi. Roskomnadzornıñ bildirgenine köre, bu maqalede olğan malümat kütleviy tertipsizlik ve ekstremistik areketlerine çağıra. Процесс, который идет сейчас э, в отношении независимых средств массовой информации крымских по своему рождению, э, вот, мы его прогнозировали еще летом 2014 года. И э, мы тогда уже говорили, что выдавят, оккупанты выдавят все средства массовой информации независимые из Крыма. И, в общем-то, это произошло. Qırımnıñ baş bergi idare yolbaşçısını dört yılğa azatlıqtan marum ettiler. Qararnı Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi çıqardı. Bu aqta Qırımnıñ rus akimiyetiniñ baş prokurorı Natalya Poklonskaya bildirdi. Nikolay Kaçanovnı dört ay evelsi qabar bergeninde yaqaladılar. O, bazı bir yapılğan işlerni qapatmaq içün FSB hadimine 300 biñ ruble qabar bergen. Aps cezasınen Kaçanovqa daa 17 million ruble para cezasını da belgilediler. Estoniya Avropa sakinleri Qırımnıñ tamir, tamır halqı aqqında çoqça malümat bilsin dep, 100 biñ yevro sarf etmege azır. Kiyevde qırımtatarlarnıñ aq-uquqları qorçalavında açıq diplomatiya strategiyasınıñ leyhasını taqdim ettiler. Leyha Ğarpqa halqımıznıñ problemaları ve strategiyasını açıqlaycaq. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Qırım tatarları estoniyalı işdeşlerinen beraber Açıq diplomatiya strategiya leyhasını taqdim ettiler. Bu leyha qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarınıñ qorçalanmasınen bağlıdır. Eki yıl devamında halqınıñ çeşit saalarınen bağlı tedbirler keçirilecek. Фокус країни це західний світ, тобто ця, скажімо, фотовиставка, яку планується розробити в рамках цього проєкту, а також відеоматеріали. Це мова йде про такі промо-ролики, про те, в якій ситуації наразі опинився кримсько-татарський народ, а також хто такі кримські татари. Ця виставка буде подорожувати країнами Заходу, а також вона буде представлена, ми сподіваємося, в рамках Організації Об'єднаних Націй. Bu leyha dünya ve cemaatçılıqqa qırımtatar halqını daa ziyade tanış etmesinen bağlıdır. Qırımtatarlar aqqında az bilgenlerinden sebep bu halqını kerekli derecede tanımaylar. Bu işte birinci adımlarını estoniyalılar yapacaqlar. Цели проекта – это увеличение осведомленности мирового сообщества о крымских татарах, найти партнеров, союзников в поддержке крымских татар как коренного народа и передать опыт, который эстонские эксперты наработали за последние десятилетия, а также научить крымских татар быть профессионалами в этой сфере. Leyha bütün dünyağa qırımtatarlar kim olğanı tanıtacaq. Onıñ yolbaşçıları eminler, asıl halqınıñ aqiqiy vaziyeti aqqında malümat belli olacaq. Этот проект имеет очень важное значение в смысле освещения проблемы Крыма взагалі и обеспечения территориальной целостности Украины. Э, вся проблема сейчас заключается в том, что мир не очень осведомлен в том, что, как происходила эта аннексия и какое правовое положение, в каком состоянии оказался коренной народ. Leyhanıñ büceti 105 biñ yevronı teşkil etti, onı Estoniya Tış işleri nazirligi amelge keçire. Elvina Sedulayeva, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Bugün Eski Qırımda iş adamı ve metsenat Ebazeer Emiraciyevnen vedalaştılar. Bu insan yaşağan şeerinde ve Qırımda hayriye işlerinen belli edi. O teşkil etken Can yürekten fondu qırımtatar tili ve milliy tasil inkişaf etilmesine destek köstere edi. Ebazer Emiraciyev tünevin vefat etti, ekimler infarkt olğanını bildirdiler. Merhum 55 yaşında edi. Cenazege vedalaşmağa dost-eş, soy-sop, işdeşleri ve merhumnı bilgen insanlar toplaştı. Uzun olmağan ayatında iş adamı ve metsenat öz halqı içün müim işler yapıp yetiştirdi. Ebazer Emiraciyev, bu çoq ateş yürekli insan edi, işte, er zaman halqınen beraber güzel ve ağır künlerde edi. Ya ego znayu kak energiçnogo, delovogo, poryadocnogo çeloveka. Çelovek, kotorıy vkladıval vse svoi silı, vse svoi vozmojnosti, vsü svoyu energiyu dlâ svoey semyi, dlâ vospitaniya svoih detey. Can yürekten fondu ve Eşref Şemi-zade adına premiyası merhumnıñ başlağan işleri edi. Bu proyektler qırımtatar tilini inkişaf etmege yardım ete. Bunen beraber, fond milliy tasil ve din degerlikleriniñ inkişafına çalışa edi. Lübil zanimatsa stimulirovaniyem kulturı krımskotatarskogo naroda, on podderjival uçobu detey. Vot on neposredstvenno vıhodil na rektorov uçebnıh zavedeniy, vıyavlâl, vıyavlâl tak teh studentov, kotorıye proyavili sebâ v uçöbe i premiroval im. U nego byl fond Can yürekten, on pomogal našim pisatelâm, hudojnikam, finansovıy pomoşç okazyval, i ne tolko finansovую. U nego bylo oçen mnogo idey, kotorıye, kotorıye lüdi privodili v jizn. Çto bı on ni delal, on delal ot vsego serdtsa, can yürekten. Ebazer Emiraciyev 1960-ncı senesi Özbekistannıñ Almalıq qasabasında dünyağa keldi. Qırımğa avdet olğan soñ, 1989 senesi Eski Qırımda Qırımtatar milliy medeniyet merkeziniñ yolbaşçısı oldı. Biraz soñra biznesnen oğraşıp başladı. 1997, 98 seneleri Qırım parlamentine deputat olaraq saylandı. Ebazer Emiraciyevniñ dostları aytqanlarına köre, merhumnıñ ömürge keçirip yetiştirmegen daa çoq planları bar edi. Çelovek, kotorıy eşe mnogoe ne voplotil, ne uspel voplotit. U nego bıli grandioznoye planı i v biznese, i v metsenatstve. Vot. Koneçno, on mnogoe sdelal, no mnogoe eşe i predstoyalo emu sdelat. Elmaz İbramova, Lilâ Zinedin, Rustem Asanov, Zaman, ATR. Türkiye Rusiyeni arbiy uçaqları memleketniñ kökünde qanunsız uçqanında qabaatladı. Bu afta Rusiye uçağı Türkiye kökünde endi ekinci kere peyda oldı. NATO başlığı bildirgenine köre, Rusiye uçaqları apansızdan Türkiye kökünde uçmaylar. Türkiye bu vaqıtqa qadar Rusiyeden daa iç bir añlatma almadı. Они осудили нарушение России воздушного пространства члена Альянса. Я призываю Российскую Федерацию избежать эскалации напряженности. Россия не наносит удары по исламскому государству, заявил он также. Вместо этого она обстреливает сирийскую оппозицию и мирных граждан. Saudiya Arabistannıñ diniy liderleri Rusiyege qarşı cihadqa qol tuttılar. Elliden ziyade akimiyetke qarşı muhalifette olğan diniy liderler Arabistan memleketleri Rusiye, İran ve Suriye akimiyetine qarşı cihadqa çağırdılar. Olar onlayn muracaatnı tarqattılar. Anda ise Suriyede keçirilgen operatsiyanı tenqit eteler ve onı Afganistanda sovet akimiyeti keçirgen operatsiyanen qıyaslaylar. Belli ki, Rusiye uçaqları sentâbrniñ otuzından başlap Asadqa qarşılıq yapqan serbest armiyağa ücümlar etip başladı. Kefe regionınıñ Baybuğa, yani Blijnâya köy mektepiniñ talebeleri oca kününe fleşmob keçirdiler. Talebeler mektep ögünde büyük qırımtatar bayrağını açtılar. Bunen beraber, şiirler oqudılar, ana-babaları ise ocalarğa tatlılıqlar azırladılar. Şeref sizge, mühterem ocalar, bayram şerifiñiz hayırlı olsun! Qırımğa birinci suvuqlar kele, oktâbrniñ sekiz, doquz, on, on bir künleri sabadan ve gecesi ayazlı olacaq. Gidromettsentr hadimleri bergen malümatqa köre, yarımadanıñ dağlı ve çöl tarafında gecesi ava arareti sıfırdan aşağı eki, dört derecege qadar tüşecektir. Yarın ise ava biraz issi olacaqtır, lâkin kökte bulutlar olması tahmin etile, ava arareti tahminen sekiz, on üç sıcaq kösterecektir. Bazı yerlerde yağmur olması da tahmin eteler. Bunen beraber, yel küçleşecek. Bu soñki haberimiz edi. Efirimizni Krımskiy reportör devam ete. ATR ile oluñız.